about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the night. Pastries hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch in pasties. They can't save me, no I ain't lazy, no. But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no my mind's hazy, yo. And I'm sick of me feeling. Halo Sobat Bediler, jumpa lagi dengan saya Aji di channelnya My Slaver Store ya. Di kesempatan kali ini saya mau sedikit review senapan, bukan produk terbaru ya, cuman stok baru. Ini senapan ini yang sudah lama tidak ready, dan kebetulan banyak juga sahabat-sahabat bediler yang menanyakan tentang keberadaannya senapan ini gitu ya. Langsung saja kita simak video review senapan Luger M700. Oke, langsung aja kita simak atau kita ulas spesifikasi tentang senapan Luger M700. Oke, bisa dilihat ini senapannya. Oke, ini tampilan detail dari senapan Luger M700. Oke, langsung aja kita simak di spesifikasinya. Yang pertama, spesifikasi kokang. Dia model Grendel atau bolt action dengan 2 tarikan, 1 klik dan 2 klik itu berbeda. Powernya dia masing-masing beda ya. Untuk 1 kali klik mungkin dia bisa cukup membunuh hewan seperti burung tekukur atau tupai, dan untuk klik keduanya mungkin dia bisa membunuh seperti musang dan lain-lain. Oke, dari kokangan bolt action. Dan lanjut ke bagian larasnya tersendiri. Laras M700 ini kita menggunakan laras OD13 pulir 12 dengan panjang 65 cm, dan tentunya kita sudah pasangkan serobong laras sebagai fungsi untuk melindungi laras ya, biar tidak misalkan kita terjatuh atau terbentur, si laras masih tetap aman dan tidak akan bengkok. Oke, nah kita lanjut ke bagian tabung. Di tabung M700 ini kita menggunakan tabung berbahan stainless ODD28, dan kapasitas anginnya maksimal ini di 3000 PSI. Oke, jangan lebih dari 3000 PSI. Mungkin kalau pengisian lebih dari 3000 PSI kita tidak bertanggung jawab. Soalnya di sini sudah kita jelaskan ya bahwa tabung ini mampu menahan tekanan maksimal 3000 PSI. Oke. Dan senapan ini sudah dilengkapi dengan manometer. Nah, manometernya ada di bawah badan senapan. Oke. Nah, bisa dilihat ya. Tekanan 3000 PSI maksimal. Untuk safety-nya di 2700 PSI aja. Oke, jelas. Lanjut ke bagian popor. Popor M700 Luger M700 ini kita menggunakan bahan popor mangga kayu hutan ya. Cuman mangga kayu hutan ini kita finishing dengan cat warna hitam. Mungkin inspirasi bengkel kita lebih garang ya, dengan tampilan warna hitam dan kartel atau corak warna coklat. Jelas dia memberikan tampilan yang lebih garang lagi gitu. Oke ya, bisa dilihat untuk detail popornya. Nah, lanjut ke bagian trigger. Nah, di trigger sudah seperti biasa ya, kita sudah pasangkan safety lock atau safety trigger pengunci senapan agar lebih safety lagi dan menghindari hal-hal yang tidak diinginkan. Oke, dan di bagian chambernya tersendiri dia sudah kita buatkan sebagai rel penghubung antara mounting dengan teleskop ya. Jadi sahabat bediler sudah
gak usah ribet kalau misalkan mau pasang teleskop. Dan di Luger ini sudah kita buatkan rel teleskopnya ya, nah seperti ini. Dan ukuran relnya ini adalah ukuran buat senapan angin ya, bukan buat airsoft. Biasanya kalau buat airsoft dia lebih besar, relnya bisa lebih renggang lagi, lebar. Dan di ujung laras di ujung laras tentunya sudah kita buatkan drat buat pemasangan peredam ya. Nah, bisa dilihat. Nah, si drat ini berfungsi untuk memasang peredam ya. Jadi sahabat beler yang suka hunting burung biasanya kan harus senyap. Nah, Luger ini sudah bisa menggunakan peredam ya biar senyap. Nah, bisa dilihat dratnya. Dan ini dratnya kompatibel untuk seukuran drat senapan angin, peredam senapan angin. Di pengisiannya, di tabungnya ini kita belum pasangkan coupler, cuman ini dratnya udah kompatibel dengan coupler seperti 1 TSM atau mini micro. Nah, nanti sahabat bidler bisa pasangkan couplernya di sini ya. Di sini tinggal didratkan aja, pakai biasanya sih ukuran kunci 14. Nah, di sini nanti ini kompatibel. Ini tinggal misalkan mau Mas mau pasang mini coupler, bisa tinggal pasangkan. Mas mau misalkan saya punyanya coupler 1 TSM Mas, gimana? Bisa dipasangkan juga. Oke. Dan kelebihan dari senapan Luger M700 ini, dia tabungnya lebih safety karena tertutup full dengan popor. Bisa dilihat. Nah, ini popornya ini bisa di ujung popor ini bisa disabut ya buat pengisian. Dan kalau misalkan udah beres diisi, ini bisa dipasangkan lagi. Jadi si tabungnya tidak terlihat, lebih seperti senapan aslinya. Senapan aslinya itu biasanya senapan Remington ya, Remington api itu seperti ini. Nah, oke, langsung aja kita buka harganya. Senapan Luger M700 ini kita bandrol di Rp2.800.000 ya. 2.800.000 itu Mas apa aja? Nah, oke, kita terapkan lagi. 2.800.000 itu bonusnya tas senapan dan peluru ya, peluru tester. Belum termasuk aksesoris seperti teleskop dan ongkos kirim. Oke, bagi kalian yang minat dengan senapan ini, Luger M700 ini, bisa langsung hubungi nomor saya yang ada di deskripsi ya. Nah, nomor saya ada di deskripsi, langsung aja chat, Mas saya minat dengan senapan Luger M700 seperti ini ya, Luger M700. Nah, oke, untuk kalian jangan lupa juga like, komen, dan subscribe ya, biar kita lebih support lagi ya buat bikin video tentang spesifikasi senapan. Mungkin cukup sekian dari saya, semoga bermanfaat. Salam satu laras. Raindrop, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't try nobody.